Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Na ngoho thendo na vhugala kha Yehova washu. Haleluya. Ndi khou vha resha vhoṱhe vhakriste vha hashu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu ane a vha Yesu Kristo. Haleluya. Kha ri yo ri yo wana thero ya sonda ya ṋamusi, sonda ya dzi 6 dza July 2025 yo ṅwaliwaho kha mishumo ya vhaapostola Ndima ya vhuṋa, ndimana ṱhukhu ya fumi-iṋa. Acts of the Apostles, chapter 4, verse 14. Vha vhona na uḽa muthu o fhodzwaho o ima navho, vha kundwa u hanedza. Aleluya. Vha vhona na uḽa muthu o fhodzwaho o ima navho, vha kundwa u hanedza. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Kha ri ite ameni yo khwaṱhaho. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ṋamusi ri kha sonda eh, komiti yone ine ya to dzhia i vhe ya to dzhia dziḓomu hafha uri i tshimbidze eh, ngauri ndi sonda ine eh, zwa zwi sa khou leluwa uri vhunzhi ha vhathu vha tende u ḓo ima fhanoni phanḓa vha tshimbidze vha tshimbidze heyi program Nga murahu ha musi vha tshi khou humbula ṅwedzi wo fhiraho, ṅwedzi wa vhaswa, ṅwedzi wa June, we wa vha wo ḓala nga umpfu. Ṅwedzi wa vhaswa wa vha wo ḓala u vibrant, wo ḓala u energetic, haleluya. Wo ḓala u exciting, wo ḓala u na vhutshilo nahone u na vavavuma, haleluya. Ee, tshi ri muthu kha ḓe a tshimbidze muṅwe na muṅwe a tshi sainela murahu. Zwa kombetshedza uri komiti kha i tou dzhia dziḓomu i ḓe i tshimbidze yone iṋe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Mara hezwo zwoṱhe zwi ri sumbedza uri vhaswa vhashu vha ya kona. Aleluya. Kha ri vha vhandele zwanḓa. Ngauri khavho ro vhona ro vhona vhuhulwane ha Mudzimu. The visible power of God. Hallelujah. Vhakriste vha hashu hafha ro vhaleliwa mafhungo afha ane mafhungo haya ro a wana kha bugu ya mishumo ya vhaapostola. Bugu heinoni ya mishumo ya vhaapostola ndi bugu yo ṅwaliwaho nga Luka, ane hoyu muṅwali wayo Luka ndi muṅwali wa bugu heiḽani ya Evangeli ya Luka ine ra ḓivha nayo hanefha Bivhilini. Haleluya! Zwi amba uri na heyi bugu ya mishumo ya vhaapostola ya vha iṅwe bugu yo ṅwaliwaho nga Luka. Hoyu Luka o vha a si Muyuda, ende hoyu Luka o vha a si muṅwe wa vhaapostola, mara u khou ṅwala nga mishumo ya vhaapostola. Haleluya! Mara ene muṋe Luka o vha a si muapostola. Hoyu Luka he was a Gentile, he was a non-Jew. Ro no funziwa lunzhi fhano nḓuni ya Mudzimu uri Luka o vha a dokotela. He was a physician. Hallelujah. Hoyu Luka o vha a khonani ya muapostola Paulo, khonani khulu ine vhathu na musi vha tshi fara lwendo vha fara lwendo vhoṱhe. Khonani khulu ine musi vhathu vha tshi tshimbila vha tshimbila vhoṱhe vha kha mushumo wa Mudzimu. Hallelujah. Hafha he ra vhala hone ndi musi Petro na Yohane vho vha vho bva vha ṱuwa vha ya nḓuni khethwa ya Mudzimu. Vha vhavhili vha ṱuwa vha ya nḓuni khethwa ya Mudzimu nga tshifhinga tsha thabelo. Vha ṱuwa vha ya nḓuni khethwa ya Mudzimu nga iṅwe nḓila vho bva vha vhavhili vha ṱuwa vha tshi khou ya thembeleni vha tshi khou yo rabela. Haleluya! Na riṋe fhano nḓuni khethwa ya Mudzimu hu na tshifhinga tsha thabelo. Petro na Yohane vho bva vha ṱuwa vha ya nḓuni khethwa ya Mudzimu ya Yerusalema nga tshikhathi tsha thabelo vha tshi khou yo ita thabelo. Na riṋe fhano nḓuni khethwa ya Mudzimu ri na tshikhathi tsha thabelo. Haleluya! Mbudziso ndi ya uri ri a ḓifha tshifhinga tsha u bva mahayani ashu, miṱani yashu, ra dzhena nḓilani na? Na riṋe ra ya nḓuni khethwa ya Mudzimu nga tshikhathi tsha thabelo u ita thabelo. Haleluya! Mara hafha Petro na Yohane vhone vha vho dzhena nḓilani vha vhavhili thu vha khou ya nḓuni khethwa ya Mudzimu vha khou ya u rabela nga tshikhathi tsha thabelo. Vha tshi swika hafhanoni thembeleni ya Yerusalema, vha tshi swika vha khou swika vha ṱangana na muṅwe munna ane ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hoyu munna o vha o holefhala u bva tshe a bebiwa. O dzula henefho muṋangoni wa thembele wa nnḓu khethwa ya Mudzimu, ine Petro na Yohane vha tshi ḓa vha khou mu wana uyo munna muṋangoni o dzula a tshi khou humbela zwifhiwa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hoyu munna o vha o holefhala for 40 years. Miṅwaha ye a vha nayo 40 years. Zwi amba uri vhutshilo hoṱhe ha hoyunoni munna ha koni u tshimbila, ṅwaha yoṱhe hoyunoni munna ha koni u takuwa a ima nga milenzhe yawe. U dzula afha nḓuni khethwa, nahone Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri vha tou mu hwala vha tshi mu ḓisa hafhanoni nḓuni khethwa, vha mu vhea hone muṋangoni uri a humbele zwifhiwa kha vhathu vho no dzhena, uri a humbele tshelede kha vhathu vho no dzhena nga ngomu nḓuni khethwa. Haleluya! Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Hoyu munna hezwi o dzula hafhanoni thembeleni, o dzula muṋangoni wa heinoni thembele, hoyunoni muṋango, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri wo vha u tshi tou pfi muṋango wavhuḓi, the beautiful gate. A tshi dzula henefhaḽa muṋangoni uri vhane vha dzhena thembeleni a humbele tshelede. Zwino hezwi hoyu munna o dzula hafhaḽani muṋangoni a tshi lavhelesa, a vhona Petro na Yohane vha tshi khou ḓa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a takala a tshi ḓivha uri u ḓo humbela tshelede, a takala a tshi ḓivha uri u ḓo humbela zwifhiwa, vha ḓo mu fha zwifhiwa. A tshi vha humbela, Petro u lavhelesa hoyunoni munna ane a khou humbela tshifhiwa, ane a khou humbela zwifhiwa. Petro a tshi mu lavhelesa u ri khae, Musuku na maseṱha a thi na, hone tshine nda vha natsho ndi ya u ṋea. Ndi ri kha iwe, dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha, takuwa u tshimbile. Haleluya! Tshine nda vha natsho ndi ya u ṋea, dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha, takuwa u tshimbile. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hoyu munna, Petro a tshi mu fara nga tshanḓa, a mba ḓi takuwa, milenzhe yawe ya khwaṱha na zwenezwo. Nahone Bivhili i ita uri a ḓo thamuwa, a ima nga milenzhe yawe. For the first time in his life, a ima nga milenzhe yawe. Hoyu munna, Bivhili i sumbedza uri a takala nga maanḓa. Na musi vha tshi dzhena nga ngomu nḓuni khethwa, a dzhena navho. Hezwi Bivhili tshi zwi ṱalutshedza i sumbedza uri a takala, a renda, a khoḓa Mudzimu, a tshina hoyunoni munna nga ngomu nḓuni mukhethwa ya Mudzimu. Vha ḓivha riṋe ri na milenzhe u bva tshe ra bebiwa. Ri vha vhona tshiṅwe tshifhinga ri tshi khou tou luvheledziwa uri a ri tshini na. Vha vhona ri khou tou luvheledziwa uri a ri tshini na. Ri na milenzhe riṋe ri a kona u ima. Ri na milenzhe riṋe ri a kona u tshina. Mara hoyu munna for 40 years o vha a sa ḓivhi u ima nga milenzhe yawe. U vhuya u swika havha vhanna vhavhili vha tshi bva hayani, vha tshi bva hune vha dzula hone, vha dzhena nḓilani vha ya nḓuni khethwa ya Mudzimu nga tshikhathi tsha thabelo, vha tshi khou ya u rabela Mudzimu. Vha tshi bva vha vha sa khou ri vha khou fhodza muthu, vho bva vha tshi khou ri vha khou ya u ita thabelo. Vha tshi swika vha ṱangana hoyu munna dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha, vhudzwa upfi kha takuwa tshimbile, na ngoho a takuwa tshimbila. Haleluya! Hezwi Petro a tshi khou vhona vhathu vho kanuka, hezwi Petro a tshi khou vhona vhathu vho mangala, vha tshi khou vhona hoyu munna ane vha mu ḓivha a muholefhali o ima nga milenzhe yawe a tshi khou renda na u khoḓa Mudzimu, Petro u ri kha havho vhathu vho mangalaho, vho akhamalaho, U ri, Vheiwe, hezwi zwine na khou vhona zwo bvelela hafha zwa u fhodziwa ha hoyo munna a zwo ngo shumiwa nga riṋe. Hezwi zwine na khou vhona zwa hoyo munna, zwa hoyo munna we na vha ni tshi mu ḓivha muholefhali ane zwino o ima nga milenzhe yawe, a zwo ngo itiwa nga riṋe, zwo itiwa nga dzina ḽa Yesu wa Nazaretha. Haleluya! Hezwi Petro a tshi kha ḓi ralo, a tshi khou amba uri zwo itiwa nga dzina ḽa Yesu wa Nazaretha, a vuwa vhafuni ane a tshila. Ha mba ḓivha hu tshi khou bvelela vhotshifhe, ha mba ḓivha hu tshi khou bvelela nduna ya nnḓu khethwa, ha mba ḓivha hu tshi khou bvelela Vhasadukei. Zwino kanzhi kanzhi ri ḓivhesa nga Vhafarisei, mara ndi zwigwada zwivhili hezwi zwe zwa vha zwi hone Yerusalema, ndi tshigwada tsha Vhafarisei na tshigwada tsha Vhasadukei. Vhafarisei vhone vho vha vha tshi tenda uri hu na u vuwa ha vhafu, mara Vhafarisei vhone they were very strict kha u applya na u upholder mulayo. Ndi zwone zwe vha vha tshi lwela zwone na Yesu vha tshi ri u fhodzela mini muthu nga ḓuvha ḽa Sabatha, ngauri kha vho ḓuvha ḽa Sabatha ndi ḽa u awela, a u fariwi mushumo na muthihi, a u itiwi tshithu, ngauri vhone vho tou fombe kha milayo. Mara Vhasadukei vhone vha fhambana na Vhafarisei, ngauri Vhasadukei vhone a vha tendi kha uri hu na u vuwa ha vhafu, a vha tendi kha uri Yesu o vuwa. Zwino hezwi vha tshi khou dzhena vha tshi khou vhona Petro a tshi khou amba nga ha Yesu wa Nazaretha, ane ho tou buliwa dzina ḽawe, hoyu muholefhali a mba ḓi vuwa na zwenezwo, a amba uri Yesu o vuwa vhafuni, vha kwata nga maanḓa. Vhasadukei vha kwata nga maanḓa, zwa ita uri hoyunoni Petro na Yohane vha mba ḓi dzhiiwa na zwenezwo vha ye vha valeliwe khothoni, vha valiwe vha valeliwe dzhele vhusiku honoho hoṱhe. Nga ḓuvha ḽi tevhelaho ha vhidziwa muṱangano muhulu, une kha muṱangano hoyu Ho kuvhangana vhavhusi vha Yerusalema, ho kuvhangana tshifhe muhulu na magota, ho kuvhangana na Vhasadukei. Havhanoni vhaapostola Petro na hoyunoni Yohane vha tou dzhiiwa vha vheiwa vhukati hafhaḽa uri vha sengisiwe. Vha khou sengisiwa the big question ndi ya uri zwe vheiwe na zwi ita kha hoyu munna no zwi ita dzinani ḽa nnyi? Zwe vheiwe na zwi ita kha hoyu munna ane riṋe ra ḓivha muholefhali no zwi ita nga maanḓa a nnyi? Haleluya! Petro vhathu vha mu ḓivha zwa uri ndi muthu o no tsetsa nga maanḓa. Hezwi vhoraphalani vha tshi khou amba nga u gidima u tshi iwa phanḓa, Petro u gidima a tshi ya murahu. Hezwi hu tshi pfi Petro wa mu ḓivha Yesu nga tshifhinga tsha musi o vhifha a tshi khou yo vhambiwa, Petro riṋe thi mu ḓivhi. Havha vhanna vha khou vhudzisa vha ri, Hezwi zwe na shuma kha hoyu munna na ita uri a kone u ima nga milenzhe yawe, no zwi ita nga dzina ḽa nnyi? No zwi ita nga maanḓa a nnyi? Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri Petro a ḓala Muya Mukhethwa. Hezwi a tshi ḓala Muya Mukhethwa, Pfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri a ri khavho, Inwi vhavhusi vha shango ḽashu, inwi magota a Israele, ni khou ri sengisa ni tshi khou ri sengisela mushumo uyu wavhuḓi we ngawo ra kona u fhodza uyu munna we a vha muholefhali naa? Vheiwe vhavhusi vha shango ḽashu na vheiwe magota vha Israele, ni khou sengisa riṋe naa ni tshi khou ri sengisela mushumo muvhuya we riṋe ra u shuma wa u fhodza hoyo munna we a vha muholefhali? Petro a ri, Hoyu hezwi ni tshi khou mu vhona o ima phanḓa ha vheiwe, Hoyu munna o fhodziwa nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Haleluya! A zwi dovholola phanḓa havho a ri, Hezwi ni tshi khou mu vhona o ima, hoyu munna o fhodziwa nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, we Mudzimu a mu vusa vhafuni. Ende a ri khavho, Ende a hu na ḽiṅwe dzina A huna ḽiṅwe dzina, there is no other name. A huna ḽiṅwe dzina ḽe rine ra ṋekedziwa ḽone, ḽa ṋekedziwa vhathu uri ḽi vhe ḽone ḽine heḽo dzina rine ra nga fhodziwa ngalo nga nnḓa ha heḽo ḽa Yesu wa Nazaretha. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha vhavhusi na magota na tshifhe hoyunoni muhulu vha akhamala vha mangala Vha sedzana nga tshavho uri uyu a si Petro na? Ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha vhavhusi, havhanoni vhotshifhe vhahulu, hanoni magota, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha vhathu vha vha tshi zwi ḓivha uri they were uneducated men. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha magota na havhanoni vhavhusi vha vha tshi zwi ḓivha uri they were untrained men. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha magota na vhotshifhe vhahulu na havhanoni vhavhusi vha vha tshi zwi ḓivha uri they were mere fishermen. Vha vha tshi vha ḓivha vha vhanna vha tshi vha nyadza hezwi vho ḓisiwa hafha vha tshi khou vha sengisa vha tshi pfa Petro a tshi khou fhindula with full confidence. Vha mangala vha akhamala uri uyu a si Petro na a si Yohane uynoni na. Vha akhamala vha mangala. Mara tshithu tshine tsha takadza ndi uri hu pfi havhanoni vhavhusi na havhanoni magotai hu pfi vha mba ḓi zwi vhona. Pfi ḽa Mudzimu ḽi tou ri hezwi vha tshi khou vhona Petro a tshi amba a sa ofhi, vha tshi khou vhona Petro a tshi amba a sa tetemele, Petro a tshi khou amba with confidence, pfi ḽa Mudzimu ḽi ri they realized that they had been with Jesus. Hallelujah. They realized that they had been Jesus, they had been with Jesus. Havha vhanna vho vha vha tshi tshimbila na Murena, vha tshi tshimbila na Yesu. Ndi ngazwo ho no vha na tshanduko heyi ngafha. They realized that they had been with Jesus. Havhanoni vhanna vha tshi vha sedza, they were uneducated men. Mara these men were no longer the same. Havha vhanna vha vha songo pfumbudziwa, mara a vha tsha vha vhone vha mulovha. Hallelujah. They were mere fishermen, but they were no longer the same. Vha lavhelesa vhononi vhanna, vha sedza vha zwi vhona. Vha ḓivha ungari ungari muthu ane no aluwa naye vhone vho aluwa naye. A nga vha vhona nga ḽiṅwe ḓuvha zwi vhona zwori a vha tsha vha vhone houḽa wa mulovha. Ngauri vho ṱangana na nyi? Vho ṱangana na Yesu. Havha vhanna tsho shandukisaho Petro, vha vhona Petro a si wa Petro wa nyofho, Petro no ndi ngauri a ṱangana na Murena. Ende havha vhanna vha zwi vhona uri hai, these men are no longer the same. Zwino u nga ri na inwi ni nga tenda u ṱangana na Murena, na tenda Murena a tshi shandukisa vhutshilo haṋu. Vhane vha ni ḓivha hu na zwine vha ni ḓivhela zwone, vha zwi vhona zwo you are no longer the same. Vhane vha ri ḓivha vha tshi ri ḓivhela zwine vha ri ḓivhela zwone, vha ri sedze vha zwi vhona zwori we are no longer the same, ngauri ro no ṱangana na Yesu, ro ṱangana na Murena. Haleluya! Havha vhanna Vha tshi lavhelesa Petro na Yohane, vha tshi vha sedza, confidence ine vha khou amba vha nayo, naho havha vhanna vha vha songo pfumbudziwa, mara zwine vha amba vha zwi pfa zwa uri vha khou amba zwine vha vha na vhuṱanzi nazwo, ngauri vha vha na Yesu. Haleluya! Tshivhidzo tsha Mudzimu, u nga ri muṅwe muthu a nga zwi vhona uri na riṋe we are no longer the same. Nga ri muṅwe muthu a nga ri sedza a zwi vhona uri no, hoyu muthu ndo vha ndi tshi mu ḓivha, havha muthu ndo vha ndi tshi vha ḓivha. Mara we are no longer the same. Haleluya. U nga ri muṅwe muthu a nga zwi vhona uri na riṋe ro shanduka kha zwe ra vha ri tshi ḓivheliwa zwone. U nga ri muṅwe muthu a nga zwi vhona zwa uri na riṋe ro shanduka khamusi kha u dzulela u ita dzi blanda vhutshiloni. U nga ri muṅwe muthu khamusi a nga zwi vhona uri na riṋe ro shanduka, ro shanduka ṱhamusi kha u ḓivheliwa u ita zwithu zwi sa ḓivhalei. U nga ri muṅwe muthu ṱhamusi na riṋe a nga zwi vhona uri ro shanduka, ro shanduka ṱhamusi kha u ḓivheliwa u kokodzela thungo. Ro vhonala muṅwe muthu a tshi sedza zwi vhona uri ro shanduka, ro shanduka ṱhamusi kha u dzulela u ita zwe zwa vha zwi tshi nyadzisa zwa nyadzisa na matshilo ashu. Kha ri ri ameni roṱhe. Ha thoma u vhonala maanḓa a Mudzimu ane a khou shuma o ita uri vhone vha pfi khotsi muswa. Ha thoma u vhonala maanḓa a Mudzimu o ita uri vhone vha pfi mma muswa. Ha thoma u vhonala maanḓa a Mudzimu o ita uri inwi ni vhe muṱhannga, ni vhe musidzana muswa. Haleluya! U nga ri muṅwe muthu a nga ri sedza mani a zwi vhona zwa uri ro shanduka kha zwe ra vha ri tshi ḓivhelwa zwone, a zwi vhona zwa uri hai hu vho thoma u vhonala maanḓa a Mudzimu o ri ita uri ri vhe khotsi muswa, o ri ita uri ri vhe mma muswa, o ri ita uri ri vhe vhaṱhannga na vhasidzana vhaswa. Haleluya! The visible power of God. Haleluya! The visible power of God. Kha ri ri amen. Haya ndi maanḓa a Mudzimu ane a vhonala nga maṱo. The visible power of God. Vha maṅwaloi, magotai, vhotshifhe vhahului na havhanoni vhavhusi vha Yerusalema vha akhamala vha kanuka. Hezwi vha tshi akhamala vha tshi kanuka vha khou vhona Petro a sa ofhiho o shandukaho. Vha akhamala Vha kanuka vha tshi khou vhona Petro a sa tetemeliho. Havha magota, havhanoni vhavhusi vha Yerusalema, tshifhe muhulu, vha akhamala vha tshi khou vhona Petro ane a si tsha fana na wa kale o no ofha u fariwa. Hafha a tsha shavha na u fariwa, na musi o lala khothoni a tshi vuwa nga ḓuvha ḽi tevhelaho uri ro mu fhodza nga dzina ḽa Yesu wa Nazaretha. A vuwa vhafuni. Haleluya! Vha akhamala vha tshi khou vhona Petro ane hai o ima uri Yesu ndi Khosi. Vha akhamala vha tshi khou vhona Petro o shandukaho o imaho ane a khou ri Yesu wa tshila. Haleluya! A tshi khou shumisiwa nga maanḓa a Mudzimu, the visible power of God. Haleluya! Vha ḓivha u nga ri na riṋe ri nga vha na tshililo tsha u lilela Mudzimu, ra ri na riṋe ri a funa u vhona maanḓa a Mudzimu matshiloni ashu. Nga ri na riṋe ri nga vha na tshililo tsha u lilela Mudzimu uri na riṋe ri a funa u vhona maanḓa a Mudzimu miṱani yashu. U nga ri na riṋe ri nga vha na tshililo tsha u lilela Mudzimu uri na riṋe ri a funa u vhona maanḓa a Mudzimu kha riṋe vhaṋe. U nga ri nga vha na tshililo tsho lilela Mudzimu uri na riṋe ri a funa u vhona maanḓa haya a Mudzimu a tshi vhonala, a tshi tou vhonala kha nṋe, not kha muṅwe muthu, kha nṋe, a vhonala kha inwi, not kha muṅwe muthu, a vhonala kha vhone. The visible power of God. Hallelujah. Tshivhidzo tsha Mudzimu. Tshithu tsha vhuvhili tsho kanukisaho magota haya a Yerusalema, tshithu tsha vhuvhili tsho kanukisaho havhanoni vha maṅwalo, tsho kanukisa vhotshifhe vhahulu, tsha kanukisa na vhavhusi. Tshithu tsha u thoma tshe tsha vha kanukisa ndi u vhona Petro, ndi u vhona havhanoni vhanna vhane vha vha ḓivha uri they were uneducated men, they were untrained men, they were mere fishermen. Vha vha vhona vha tshi vho shumisiwa nga maanḓa a Mudzimu, vha tshi kona u ita mishumo i akhamadzaho nga dzina ḽa Yesu. Vha akhamala. Tshithu tsha vhuvhili tshine tsha khou akhamadza havhanoni vha-gotai na havhanoni vha maṅwalo na vhotshifhe vhahulu ndi u vhona uḽa muthu we vhone vha vha tshi ḓivha o bebiwa a muholefhali, mara vha tshi khou mu vhona o ima nga milenzhe yawe. Ndi tshiṅwe tshithu tsha vhuvhili tsho vha akhamadzaho, tsho vha ita uri vha kanuke, ndi u vhona hoyo munna we vhone vha vha tshi mu ḓivha uri hoyu munna ndi muholefhali, mara vha tshi khou mu vhona o ima nga milenzhe yawe. Haleluya! Vha akhamala havha vhathu uri hoyunoni munna ri a mu ḓivha u bva tshe a bebiwa, mara zwine vha khou zwi vhona phanḓa havho is the visible power of God. Ndi maanḓa a Mudzimu ane vha khou a vhona phanḓa havho. Tsumbo kei ya maanḓa a Mudzimu yo imaho phanḓa havho nga milenzhe. Haleluya! Tshine tsha khou akhamadza havhanoni magotai, tshine tsha khou akhamadza havhanoni vhotshifhe vhahulu, vhavhusi vha Yerusalemai, ndi u vhona hoyo munna we vha vha tshi mu ḓivha uri ndi muholefhali for 40 years. Mara Hoyunoni munna vha vha tshi ḓivha uri u tou hwaliwa, vha tshi ḓivha uri ndi muholefhali, u tou hwaliwa a vheiwa nḓuni khethwa, muṋangoni wa nnḓu khethwa. Hoyunoni munna a kona u tshimbila for 40 years vha tshi mu ḓivha, mara vha khou akhamala nga u mu vhona o tou ima nga milenzhe yawe ṋamusi. Haleluya! Vha vhona maanḓa a Mudzimu ane Petro na Yohane vha khou amba ene hoyu Mudzimu. The visible power of God. Vha khou ama, vha khou akhamala nga u vhona hoyu munna ane vha mu ḓivha uri ndi muholefhali. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hafha he ra vhala hone, vha tshi vhona hoyu munna hezwi hu tshi khou ambiwa nga maanḓa Mudzimu, vha tshi vhona hoyu munna o imaho hafha ane vha ḓivha uri ndi muholefhali ha tshimbili for 40 years, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha kundwa u hanedza. A vho ngo kona u hanedza ngauri tsumbo vha khou i vhona yo ima ya hoyu munna ane vha mu ḓivha ane a vha muholefhali for 40 years. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha kundwa u hanedza. Haleluya! Tshivhidzo tsha Mudzimu, havha vhathu vha tshi kundwa u hanedza ndi ngauri maanḓa a Mudzimu ha hanedzei. Ndi ri maanḓa a Mudzimu, hezwi maanḓa a Mudzimu a tshi ḓo vhonala kha vhone, a hu na ane a ḓo kona u zwi hanedza. Hezwi maanḓa a Mudzimu a tshi ḓo vhonala vhutshiloni haṋu, a hu na ane a ḓo kona u zwi hanedza. Haleluya! Maanḓa a Mudzimu a ḓo vhonala ḽiṅwe ḓuvha kha ripoto yaṋu no i fara, na vhona maanḓa a Mudzimu. Maanḓa a Mudzimu a ḓo vhonala ḽiṅwe ḓuvha kha statement tshaṋu no tshi fara. Maanḓa a Mudzimu a ḓo vhonala ḽiṅwe ḓuvha kha results dzaṋu no dzi fara. Ende a hu na ane a ḓo hanedza. Haleluya! Ngauri hoyu munna vha vha tshi mu ḓivha ndi muholefhali, mara o tou ima nga milenzhe yawe. Ṋamusi ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha kundwa u hanedza. Haleluya! Ro ambesa nga hoyu muholefhali. Ro ambesa nga hoyu munna we a vha tshi dzula nḓuni muṋangoni wa nnḓu khethwa ya Yerusalema o lindela u fhiwa zwifhiwa. Ro ambesa nga hoyunoni munna wa muholefhali hafha we for 40 years o vha a sa tshimbili. Hoyu munna wa muholefhali we for 40 years o vha a tshi tou hwaliwa a tshi vheiwa muṋangoni une wa pfi wavhuḓi, the beautiful gate. Ro ambesa nga hoyu munna wa muholefhali. Riṋe ro holefhala kha mini? Hoyunoni milenzhe yawe yo i sa ṱharamuwi, milenzhe yawe yo i sa koni mu hwala. Ro no ambesa nga hoyu munna, kha ri vhuye kha riṋe. Riṋe ro holefhala kha mini? Zwine nazwo zwa khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu. Ro holefhala kha mini? Zwine zwa khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu uri a shume kha riṋe, zwine zwa khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu uri a shume kha nṋe, maanḓa a Mudzimu a shume kha inwi. Ro holefhala kha mini riṋe? Khamusi ndi ṱalutshedza uri u holefhala ndi ri u holefhala, u holefhala ndi musi vhone vha sa koni u ita tshiṅwe tshithu. Ri vha nga vhonala vha nga vhonala vha natsho tshanḓa tshi hafha tsho nembelela, mara hetshi tshanḓa tshi sa koni u takuwa tsha fara tshiṅwe tshithu, ndi vhuholefhali hovho. Tshanḓa o vha sedzaho u vhona vha natsho, mara hetshi tshanḓa pfi kha tshi takuwe tshi fare tshithu, tshi nga si tshi fare ngauri tsho holefhala. Zwino vhuholefhala ndi u kundelwa u ita tshiṅwe tshithu. Hoyu munna milenzhe muthu o mu sedza vha tshi mu vhona a nayo, Mara milenzhe heiḽani yawe yo vha i sa koni u mu takusa ya mu imisa. Ngazwo o pfi ndi muholefhali. U vhuya u swika u tshi vhonala maanḓa a Mudzimu e a ita uri hoyu munna nga dzina ḽa Yesu wa Nazaretha a takuwe a tshimbile. Nṋe na vhone ro holefhala kha mini? Hoyu munna ndi kha ḓi ri milenzhe o vha a nayo, mara o vha a sa koni u takuwa. Hoyu munna milenzhe o vha nayo, mara o vha a tshi tou hwaliwa. Hoyu munna milenzhe o vha nayo, mara o vha a sa koni u tshimbila. Riṋe ro holefhala kha mini? Tshivhidzo tsha Mudzimu a ro ngo holefhala kha thabelo na? A ri vhaholefhali vha thabelo riṋe? Arali ri sa koni u rabela ri tshi eḓela, ri vhaholefhali thabeloni. Arali ri sa koni u rabela ri tshi vuwa, ri vhaholefhali vha thabelo. Arali ri sa koni u rabela riṋe ri tshi ḽa, ri vhaholefhali thabeloni. Ri vha wana ri tshi zwi funa uri hezwi masiari o rali ḽi tshi kovhela ṋamusi, ha ṋamusi ndi lala ndo rabela. Mara vha ḓo ḽi wana ḽo tsha vha songo rabela ngauri tshanḓa tshi hone tshi khou vhonala mara a tshi koni u fara. U rabela ri khou zwi funa mara a ri koni u ḓiwana ri tshi khou rabela ri tshi eḓela. Ro vuwa ṋamusi afha ri nga si ite mulingo uri ndi vhangana vho rabela vha tshi vuwa. Ri nga si u ite uyo mulingo. Thi ri khou ya tshilaleloni. A ri khou ṱoḓa uri ri ye tsheleloni ro zwifha ri songo amba vhuṱanzi hone ngauri vha imisa vhoṱhe nga nnḓu ndi nga si sale ndi songo ndi nga si na nṋe ndi ḓo tshi takusa zwa thi khou ḓo ita mulingo uyo uri ndi vhafhio vha ṋamusi vha tshi vuwa vha rabela ro thabelo yo rabelwa nga Petro ya tshidza uyo munna a si thabelo ya mitaladzi ino swika miṱanu dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha takuwa tshimbila U tou u tou ḓiwana fhedzi wo bonyolola maṱo wa ri Murena Yesu ndi a livhuwa. Ndi thabelo heyi. Mara a ri koni u rabela ngauri ri vhaholefhali vha thabelo. Ri khou zwi funa u rabela mara ro holefhala thabeloni. A ri koni u rabela ngauri ri vhaholefhali. Haleluya. Ri khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu riṋe a tshi shuma kha riṋe. Hoyu munna a vha muholefhali for 40 years u vhuya u swika a tshi ṱangana na maanḓa a Mudzimu a shuma khae. Na nṋe na vhone ri khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu uri hovhu vhuholefhali hashu ha thabelo maanḓa a Mudzimu a ite tshithu ngaho. Haleluya. Ri vha wana tshiṅwe tshifhinga khamusi ṅwaha u tshi thoma ee a ra ḓivhudza uri hai ndi zwone ma ndo tshila mini miṅwaha nga tshilidzi tsha Mudzimu mara zwino ndi ṱoḓa u thoma u rabela. Ndi fanela u eḓela ndo thoma nda rabela mara yo vhuya swika July thi ro vhuya ra swika kha July zwino ri khou zwi funa u rabela mara a ri koni ngori ri vhaholefhali ro holefhala thabeloni hoyu munnai o vha a tshi tou hwaliwa a vheiwa muṋangoni wa nnḓu khethwa Ane a khou ḓa a tshi mu sedza a tshi nga ḓivha a khou vhona ungari ṱhamusi hoyu munna o ḓi tou takuwa tshimbila swika hafha a sa mu ḓivhiho. Na nṋe na vhone ri vha wana uri a ri rabeli unless ro ḓa kerekeni. Ri hafhanoni ri khwine ngori ri hafha thi ri tshi thoma hafha upfhi a huna muṱaleli roṱhe ri khou rabela. Ro no rabela thi mara ndi u tou hwaliwa hezwi ro rabela nga u tou hwaliwa ngauri ri vhaholefhali riṋe a ri koni u rabela ri tou hwaliwa ra vheiwa muṋangoni wa nnḓu khethwa ro hwaliwa ro no rabela ṋamusi ngauri ro tou hwaliwa pfhi a huna a sa khou rabelaho Ra fhedza vhege mbili ri sa ḓi kerekeni, zwi amba zwori vha ḓo wana hu tshi tou fhela vhege mbili ri sa rabeli ngauri ri vhaholefhali vho no ṱoḓa u tou hwaliwa uri ri ḓe ri ḓe ri ḓe ri ḓe thabeloni. Haleluya! Ri riṋe ri tshi rabela ri tou rabela ngauri ha pfhi kha ri bonye maṱo roṱhe ri ite thabelo, ra kona u bonya maṱo ra rabela ngauri ri tou hwaliwa. Nga riṋe vhaṋe a ri koni u bonya maṱo nda ri ndi khou ita thabelo ndi sathu eḓela. Nga riṋe vhaṋe a thi koni u bonya maṱo nda ita thabelo nga matsheloni ndi tshi vuwa. Ri ḓo ṱuwa hafhanoni ra dovha futhi ra lindela iṅwe Sondaha i tshi swika ri songo ita thabelo, ra vhuya ra ḓa ra hwaliwa ha pfi kha ri rabele ngauri ri vhaholefhali. Riṋe ro holefhala kha mini? A ri vhaholefhali vha thabelo na? Ri nga ḓi sedza riṋe ra vhona ungari hai a holefhalaho ndi honouḽa munna ane a khou ambiwa fha Bivhilini wa miṅwaha ya 40. Mara na nṋe na vhone ri vhaholefhali vha thabelo arali ri tshi eḓela ri songo rabela. Ri vhaholefhali vha thabelo arali ri tshi vuwa ḽa vhuya ḽa tsha ri songo rabela. Ri vhaholefhali vha thabelo arali ri tshi rabela fhedzi ngauri ha tou itiwa announcement yo pfi kha ri rabele roṱhe ra kona u rabela. Ri vhaholefhali vha thabelo arali ri tshi rabela fhedzi ngauri a tou pfi kha ri bonye maṱo ri ite thabelo ra kona u rabela. Ri vhaholefhali vha thabelo. Tshivhidzo tsha Mudzimu a ri vhaholefhali vha u ṋea na vha wana vha sa koni u ṱaṱamudza tshanḓa itshi uri tshi ṋee vha sa koni u putulula tshanḓa hetshi uri tshi ṋee. A ri vhaholefhali vha thabelo na? A ri vhaholefhali vha u ṋea na? Vha wana ri sa koni thi maḓuvha no vha na dzi app kha dzi founu ei mara vha wana ri sa koni u puṱedza u puṱedza uri ndi sende kana ndi puṱedze ndi transfere kana i 100 randa zwayo kha mushumo wa Mudzimu ndi sa koni ngauri ndi muholefhali vha songo tou mphelela mbilu ndi ngauri ndi muholefhali wa u ṋea. Mara hai u puṱedza uri ndi renge airtime a ndi a kona, u puṱedza uri ndi renge dzi data ndi a kona, na u puṱedza uri ndi ndi kolode airtime. Ndo pfa zwiṅwe zwo pfi hupfi ho no tou vha na zwa automatic a u tsha tou puṱedza u dzula wo puṱedza iwe muṋe dzi tshi tou fhela fhedzi data i soko i soko koloda nga yone iṋe. Mara u puṱedza uri ndi kolode airtime ndi a kona, mara u puṱedza uri ndi transfere 20 randa kha mushumo wa Mudzimu, u puṱedza uri ndi transfere 50 randa kha mushumo vha vha khou vhidzelela vho rafhalela vha tshi khou ri ndo to ḓela fhedzi wau ende. Heḽi gemo ḽe ra fhiwa ḽone nga tshenetshiḽa tshivhidzo tshine tshi tshi ri sedza tshi a tenda uri hafha kha tshivhidzo hetshi riṋe ri vhona maanḓa a Mudzimu. Mara nṋe na vhone a ri vhaholefhali vha u ṋeana, vhane ri sa koni u ṱaṱamudza tshanḓa uri ri ṋee nḓuni ya Mudzimu. A ri vhaholefhali vha u ṋeana, vhane ri sa koni u puṱedza u tou not nahone tshi no takadza ndi tsho uri hafhanoni na musi u tshi transfer u pfhi u transfera iṅwe na iṅwe ine vho muṋe wa funa. Mara ri a kona u puṱedzana yo tou transferela fhedzi uri mushumo wa Mudzimu u tshimbile. Vha ḓivha ri khou ṱoḓa u thusiwa mani, ri khou ṱoḓa u thusiwa riṋe ri khou ṱoḓa murena. Haleluya, ri khou ṱoḓa murena. Kha ri ri amen. Amen zwi khou tou amba fhedzi uri kha zwi ralo, ri khou ṱoḓa murena. Kha zwi ralo, hezwi ri tshi khou ri amen ri khou tenda uri kha zwi ralo, ri khou ṱoḓa murena. Kha ri ri amen. Ngauri ri vha ri khou zwi vhona zwi uri matsina zwanga zwi tou vha vhuholefhali. Ha a si uri 20 randa thihi nani. Hai, ndi tou uri a thi koni u nga puṱedza nda i transferela nga mara ndi nga kona u i puṱedza ya renga airtime. Ndi muholefhali wa u ṋea nga ngomu nḓuni ya Mudzimu. Ndi khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu. Hayanoni ane Petro a khou ri dzinani ḽa Yesu takuwa u tshimbile. Haleluya. Ri khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu ane Petro u khou amba ri dzinani ḽa Yesu ende hoyo munna ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a maḓi thamu a takuwa tshimbile. Na nṋe na vhone ri nga zwi kona ṋamusi. Na nṋe na vhone maanḓa a Mudzimu a nga shuma kha vhone ṋamusi. Maanḓa a Mudzimu a nga shuma kha inwi ṋamusi. Na vha muthu o shandukaho ane Petro hu pfi o ri u shuma nga maanḓa a muya wa Mudzimu vho tshifhe vha kanuka. Ri nga shuma zwi no mangadza nḓuni ya Mudzimu, a vha na vhathu vhanzhi vho no kanuka. Ri nga shuma, ri nga tenda maanḓa a Mudzimu a tshi shuma hafha, heḽi shango ḽoṱhe ḽa kanuka. Ri tshi khou tenda maanḓa a Mudzimu a tshi shuma. Haleluya. Tshivhidzo tsha Mudzimu a ri vhaholefhali vha u vhala ipfi ḽa Mudzimu riṋe. Ndi khou ṱoḓa ndi ḓe navho naho hovho hu holefhali vha zwi vhone zwa uri hoyu munna matsina vha khwine kha riṋe ngauri o tou holefhala milenzhe fhedzi. Riṋe ro holefhala a ri vhaholefhali vha u vhala ipfi ḽa Mudzimu na riṋe. Ndo vha vhudza uri vhuholefhali ndi musi vhone vha sa koni u ita tshiṅwe tshithu. Riṋe musi vha zwi funa uri ndi khou ṱoḓa uri hetshi tshithu ndi tshi fare mara hetshi tshanḓa tshi nga si fare ngauri tsho holefhala. A ri vhaholefhali riṋe vha u vhala ipfi ḽa Mudzimu. Arali ri tshi zwi funa uri ngoho ndi fanela u thoma nda vhala Bivhili, ndi tshi zwi funa uri ndi fanela u thoma vha na tshifhinga tsha u vhala Bivhili, mara vha wana vha sa koni u create hetsho tshifhinga tsha u vhala Bivhili, ndi ngori ni muholefhali wa u vhala ipfi ḽa Mudzimu. Arali vha tshi zwi funa vha ri ndi khou ṱoḓa uri ndi vhale Bivhili, ndi khou ṱoḓa ndi vhe na tshifhinga mani tsho vhala ipfi ḽa Mudzimu, mara tshifhinga tshi tshi swika vha pfa vha tshi ṱoḓa u zwi postponela matshelo. Vha fanela u zwi ḓivha uri ndi ngauri nṋe ndi muholefhali zwi tshi ḓa kha u vhala ipfi ḽa Mudzimu. Ai vha khou amba zwi tshi ḓa khou vhala dzi post dza Facebook ni. Ai hezwo ri ai hezwo ai hezwo hezwo ri tou vhala ḓuvha ḽoṱhe. Zwa zwa kha Facebook ri tou vhala ḓuvha ḽoṱhe mara hai zwo u vhala ipfi ḽa Mudzimu a ri koni ngori ri vhaholefhali vha ipfi ḽa Mudzimu. Mara zwo vhala kha dzi dzi post dzo ṅwaliwa kha Facebook ri a kona u vhala nahone ri sa neti. Zwiṅwe ra to zwi dovholola ra vhuya ndi ḓo ndi ḓo ndi ḓo vhuya ndi ḓo vhuya ndi ḓo vhala zwashu ra dovha ra zwi vhala futhi mara hetsho tshifhinga kha uri ri tshi fhedze kha u tou vhala ipfi ḽa Mudzimu ri vhuyele ri vhale ipfi ḽa Mudzimu a ri zwi koni ngauri ri vhaholefhali vha ipfi ḽa Mudzimu. Ende ri khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu kha ri ri amen. Ri khou ṱoḓa maanḓa a Mudzimu kha ri ri amen. Uri hovhu vhuholefhali vhune riṋe ra vha naho Mudzimu vha shumane naho. Haleluya. Ndi ngazwo ndi tshi khou vhudzisa uri riṋe ro holefhala kha mini? Riṋe a ri vhaholefhali na zwi tshi ḓa kha thabelo. A ri vhaholefhali na zwi tshi ḓa kha u ṋea. A ri vhaholefhali na zwi tshi ḓa kha u vhala ipfi ḽa Mudzimu. Ri nga zwi vhala, ra zwi vhala, ra zwi vhala. Vhakriste vhashu, uri na riṋe ri swike hune ra vhona maanḓa a Mudzimu, the visible power of God, uri ri swike hune ra vhona maanḓa a Mudzimu matshiloni ashu, uri na riṋe ri swike hune ra vhona maanḓa a Mudzimu, the visible power of God miṱani yashu, uri na riṋe ri swike hune ra vhona maanḓa a Mudzimu. visible power of God kha vhabebi vhashu, uri na riṋe ri swike ra vhona maanḓa haya a Mudzimu, the visible power of God kha pfunzo dzashu, uri na riṋe ri swike ra vhona maanḓa a Mudzimu haya, the visible power of God mishumoni yashu, uri ri swike ra vhona maanḓa a Mudzimu, the visible power of God zwikoloni zwashu, uri ri swike ra vhona maanḓa a Mudzimu na fhano nḓuni khathihi ya Mudzimu. Tshivhidzo tsha Mudzimu, ri songo neta u vhidzelela dzina ḽa Yesu, ri songo neta u vhidzelela dzina ḽa Murena Yesu Kristo, ngauri ḽi na maanḓa heḽo dzina. Ri songo neta u vhidzelela dzina ḽa Yesu wa Nazaretha, ri songo neta u vhidzelela, ngauri heḽo dzina hu pfi a huna ḽiṅwe dzina ḽe rine ra ṋewa ḽone ḽine ra ḓo vhidzelela ḽone ra kona u wana u tshidziwa. Ndi ḽone dzina ḽi ḽoṱhe ḽine ra nga kona u ḽi vhidzelela, hovhu vhuholefhali hashu hoṱhe ha zuzea. Ndi ḽone ḽi ḽoṱhe ḽine ra kona u ḽi vhidzelela. Petro a vhidzelela dzina ḽa Yesu wa Nazaretha a ri, Hoyu muholefhali kha takuwe a tshimbile. A takuwa a tshimbila. Na nṋe na vhone ri nga takuwa ṋamusi. Ri nga takuwa ri si tsha vhaliwa kha vhaholefhali, vhaholefhali vha u ṋea. Ri si tsha vhaliwa kha vhaholefhali, vhaholefhali vha u vhala ipfi ḽa Mudzimu. Ri si tsha vhaliwa kha vhaholefhali, ri si tsha vhaliwa kha vhaholefhali havhanoni vhane musi hu tshi ḓa kha thabelo ra ḓi ḓivha uri nṋe thi koni, thi koni u ya thabeloni ndi muholefhali. Kha ri vhidzelele, ri vhidzelele dzina ḽa Yesu wa Nazaretha. Kha ri vhidzelele, ri vhidzelele dzina ḽa Yesu, ri bvisiwe kha vhuholefhali ho fhambananaho. Kha ri vhidzelele dzina ḽa Yesu wa Nazaretha, ri bvisiwe, ri bvisiwe kha vhuholefhali, kha vhuholefhali ho vhala Bivhili. Ri vhidzele dzina ḽa Yesu wa Nazaretha, ri bvisiwe kha vhuholefhali, kha vhuholefhali ha u vhala ipfi ḽa Mudzimu, ri bvisiwe kha vhuholefhali ha uri ri tshi tama u vhala fhungo ḽa Mudzimu, mara ra wana tshifhinga tsha uri ri vhale fhungo ḽa Mudzimu ri si na. Tshiṅwe tshifhinga ri a fara ri a fara Bivhili ri tshi ri khou ṱo vhala, mara hu ḓo mba ḓi ḓa tshiṅwe tshine tsha ḓo ri kha ri thome ri ye ri vhone zwa uri hu khou itea mini kha social media. Ri ye ri vhone uri hu khou itea mini shangoni. Hai, a si a si zwiṅwe zwithu ṅwana wa Mudzimu, ndi ngauri ri vhaholefhali ende ri khou ṱoḓa dzina ḽa Yesu wa Nazaretha uri riṋe ri bvisiwe kha vhuholefhali ho vhala fhungo ḽa Mudzimu. Ri khou ṱoḓa dzina ḽa Yesu wa Nazaretha uri riṋe ri bvisiwe kha vhuholefhali ha u rabela ri tshi eḓela, ha u sa rabela ri tshi eḓela. Ri bvisiwe kha vhuholefhali ha u sa rabela ri tshi vuwa. Ri khou ṱoḓa dzina ḽa Yesu wa Nazaretha uri ri bvisiwe riṋe kha vhuholefhali ha u sa ṋea, ri gude u ṋea. Vhorapfale vha tshi zwi amba vha ri ende ri ṋee ro takala, ri ṋee ro vhofholowa, ri bvisiwe kha vhunoni vhuholefhali. Murena kha vha ri thuse ri ḓivhudze uri nṋe hanga vhuholefhali ndi a vhu ḓivha. Na muthu a songo sedza muṅwe. Murena kha vha ri thuse ri ḓivhudze uri nṋe hanga vhuholefhali ndi a vhu ḓivha. Nga hetshi tshifhinga vha songo sedza uri nnyi u na vhuholefhali vhufhio. Ndi khou tama ni tshi ḓisedza inwi muṋe na ḓivhudza uri nṋe hanga vhuholefhali ndi a vhu ḓivha. Ndi khou tama ni tshi ḓisedza, ri ḓisedze riṋe roṱhe nga muthihi nga muthihi uri nṋe hanga vhuholefhali a thi khou humela naho hayani ṋamusi. Hanga vhuholefhali a thi khou humela naho hayani ṋamusi. Kha ri ri amen. Ndi khou tama ri tshi ḓisedza ri ḓivhudze uri nṋe anga vhuholefhali vhu khou sala fhano henefha. Kha ri ri amen. Nṋe anga vhuholefhali vhu khou sala henefha ṋamusi. A thi khou humela naho hayani, ndi khou humela hayani ndi tshi khou vhona maanḓa a Mudzimu wa tshilaho. Haleluya. Ndi khou tama ri tshi ḓivhudza uri a thi khou ṱoḓa, nṋe a thi khou ṱoḓa u humela naho hovhu vhuholefhali hanga hayani ṋamusi vhune nda vhu ḓivha nṋe. Hezwi ri tshi khou vhu vhala nga vhuthihi nga vhuthihi, vhone vha a ḓivha uri vhune a khou vhu tambudza ndi vhufhio. Hezwi ri tshi khou vhala nga vhuthihi nga vhuthihi, hu na vhane vha tou zwi pfa zwo ri nṋe hai ndo holefhala luvhili lwoṱhe. Ha vha na vhane vha tou zwi pfa zwo ri nṋe ndo holefhala thungo dzoṱhe. Tshiṅwe na tshiṅwe tsho ambiwaho ndi muholefhali watsho. Mara a thi tsha ṱoḓa u huma naho vhu vhuholefhali hanga. Nṋe hanga vhuholefhali vhu khou sala fhano ṋamusi. Haleluya! Kha ri ri ameni roṱhe. Vhana vha Mudzimu, ndi khou tama ini, ndi khou tama ri tshi takuwa ra tou ima nga milenzhe. Hovhu vhuholefhali ṋamusi vhu fanela u sala fhano. Hovhu vhuholefhali ṋamusi vhu tea u sala fhano. Vhane vha kona kha vha takuwe vha tou ima nga milenzhe. Ri wane luimbo holuya lune lwa ri a hone maanḓa. Kho amba nga dzina ḽa Murena Yesu wa Nazaretha. We Petro o tou vhidzela fhedzi ri dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha takuwa u tshimbile. Na nṋe na vhone ṋamusi hovhu vhuholefhali ṋamusi vhu sala fhano. Hovhu vhuholefhali a ri humeli naho hayani. Hovhu vhuholefhali ṋamusi a ri ṱuwi naho. Holu luimbo lu tshi yo fhela, ndi khou tama ri tshi ita thabelo roṱhe uri vhuholefhali hovhunoni vhu no ri kundisa u rabela vhu sale fhano ṋamusi. Ri ita thabelo uri vhuholefhali hovhu vhu no ri kundisa u vhala ipfi ḽa Mudzimu vhu sale fhano ṋamusi. Ri ita thabelo uri vhuholefhali hovhu vhu no ri kundisa u ṋea ro takala vhu sale fhano ṋamusi. Ṋamusi a ri ṱuwi naho, ṋamusi a ri humi naho hovhu vhuholefhali. Hoyu munna o ṱuwa a tshi khou tshimbila, o ṱuwa a tshi khou tshina, o ṱuwa a tshi khou thamuwa ngauri o ṱangana na Yesu wa Nazaretha, dzina ḽa maanḓa. Na nṋe na vhone ṋamusi ri khou tama ri tshi vhidzela Yesu wa Nazaretha, ri tshi vhidzela Yesu uri vhuholefhali vhune nṋe a khou ndina ndi a vhu ḓivha. Vhuholefhali vhune nṋe a khou ndina ndi a vhu ḓivha ende a thi humi naho ṋamusi. Haleluya! Vhuholefhali vhune nṋe nda ha ndina ṋamusi vhu sala fhano. Haleluya! Kha ri ye ri wane lwonolo luimbo hezwi lu tshi fhela ri ye thabeloni ri ye ri rabele roṱhe. Murena vha ri tonde, vha ri ite nga vhuthu, vha ri ite nga tshilidzi. Haleluya!